A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pada pembentangan kali ini, saya Abdul Aziz bin Tasri, nombor matrik 20 BI 20 BI 04018, program BI 04 Tahfiz Al-Quran wal Qiraat. Pada kali ini saya akan membentangkan berkaitan dengan wahyu. Kita ketahui konsep wahyu menurut Al-Quran dan Al-Hadis terlebih dahulu. Dahulunya saya akan membentangkan konsep wahyu menurut Al-Quran. Yang pertama, ilham al-fitri lil insan. Maksudnya ilham yang menjadi fitrah kepada manusia. Dalilnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ih fa idza khifti 'alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilaihi wa ja'iluhu minal mursalin. Surah Al-Qasas ayat 7. Maksudnya, kami ilhamkan kepada ibu Musa, susukanlah dia. Dalam pada itu, jika engkau takutkan sesuatu bahaya mengenainya, yakni dari angkara Fir'aun, maka letakkanlah dia di dalam peti dan lepaskanlah dia ke laut, dan janganlah engkau merasa bimbang dan berduka cita. Sesungguhnya kami akan mengembalikannya kepadamu dan kami melantiknya menjadi salah seorang dari Rasul kami. Surah Al-Qasas ayat 7. Yang kedua, ilham al-gharizi lil hayawan. Maksudnya ilham berupa naluri kepada haiwan. Dalilnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Wa mimma ya'rishun. Maksudnya, dan Tuhanmu memberi ilham kepada lebah, hendaklah kamu membuat sarangmu di gunung ganang dan di pokok-pokok kayu dan juga di bangunan-bangunan yang didirikan oleh manusia. Surah An-Nahl ayat 68. Yang ketiga, isyaratus sari'ah. Maksudnya isyarat yang cepat. Dalilnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa kharaja 'ala qaumihi minal mihrabi fa auha ilaihim fasabbihuhu bukratan wa 'ashiyya. Maksudnya, maka dia, yakni Nabi Zakaria pun keluar mendapatkan kaumnya dari mihrabnya, yakni tempat sembahyangnya. Lalu ia memberi isyarat kepada mereka, hendaklah kamu bertasbih, yakni bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala pagi dan petang. Surah Maryam ayat 11. Yang keempat, waswas syaitan. Maksud dia bisikan syaitan. Dalilnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau syaa rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Maksudnya, dan demikian kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh dari syaitan-syaitan, manusia dan jin. Setengahnya membisikkan kepada setengahnya yang lain kata-kata yang dusta, yang indah susunannya, untuk memperdaya pendengarnya. Dan jika Tuhanmu menghendaki, tentulah mereka tidak melakukannya. Oleh itu, biarkanlah mereka dan apa yang mereka ada-adakan dari perbuatan yang kufur dan dusta itu. Surah Al-An'am ayat 112. Yang kelima, ma yattasilu ilal malaikah. Apa yang disampaikan kepada malaikat. Dalilnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idh yuhi rabbuka ilal malaikati anni ma'akum
Fathabbitul ladzina kafaru sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan. Maksudnya, dan ingatlah ketika Tuhanmu mewahyukan kepada malaikat, sesungguhnya aku menyertai kamu, iaitu memberi pertolongan. Maka tetapkanlah hati orang-orang yang beriman. Aku akan mengisi hati orang-orang kafir dengan perasaan gerun. Oleh itu, pancunglah leher mereka, yakni musuh, dan potonglah anggota mereka. Okay, seterusnya kita pergi kepada wahyu menurut hadis. Takrif wahyu menurut hadis. Okey. Kalamullah bi wara'i hijab yaqzatan biduni wasithah. Okey, dalilnya Isra wal Mi'raj haitsu qala fa auhallahu ilayya ma uhiya fafridu 50 salatan fi kulli yaumin wa lailah. Okay, kalam Allah secara langsung tanpa sebarang perantaraan. Okay, kita teruskan kepada konsep wahyu menurut ulama. Okay, tasawwurul wahyu fi musyrifil ulama. Okay, al-wahyu fi lughatan wa isyaratus sari'ah. Maksudnya wahyu dari segi bahasa bermaksud isyarat yang cepat. Okay, al-wahyu fi istilahan i'lamul khafiyyu sari'u al-khassu mimman yujahu ilaihi bihaitsu yakhfa. Maksudnya wahyu dari segi istilah perkara-perkara yang tersembunyi, cepat dan khusus. Al-wahyu fi syar'i, ada dua maksud wahyu dari segi syarak. Yang pertama, kalamullahu al-munazzal ala ahadi anbiya'ihi bima'na al-muhi. Okay, maksudnya perkara yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi dengan makna wahyu. Okay, yang kedua, i'lamullah Taala li nabi anbiya'ihi li hukmi syari'ah wa nahwihi bi tariqatin khafiyatin sari'atin wa ta'rif al-wahyu bil makna al-masdar fahuwa bi makna al-iha. Maksudnya perkara yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi yang berupa hukum syariah melalui penyampaian yang tersembunyi dan pantas. Hal ini bermakna perkataan wahyu membawa maksud bisik. Okey, seterusnya kita pergi kepada anwa'ul wahyu. Okey, jenis-jenis wahyu. Okey, kita perlu tahu apa jenis-jenis wahyu. Okey, kita pergi yang pertama, iaitu wahyullahu ilal malaikah. Wahyu Allah kepada malaikat. Okey, apa dalilnya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Maksudnya, dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di bumi. Mereka bertanya, adakah engkau, wahai Tuhan kami, hendak menjadikan di bumi itu orang yang akan membuat bencana dan menumpahkan darah, iaitu berbunuh-bunuhan? Padahal kami sentiasa bertasbih dengan memujimu dan mensucikanmu. Tuhan berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa yang kamu tidak mengetahuinya. Surah Al-Baqarah ayat 30. Okay, wahyu Allah kepada Rasul. Wahyullahu ila Rasul. Okay, yang qasimu ila qismaini, terbagi kepada dua. Okay, apakah bahagian-bahagiannya? Okay, yang pertama, wasithah. Apakah maksud wasithah? Wasithah ni adalah perantaraan. So, siapakah perantaraan wahyu Allah kepada Rasul? Iaitu malaikat Jibril alaihi salam. Okey, biwasitatin Jibril malakil wahyu. Okey, dia punya ayat dia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Maksudnya,
Dan sesungguhnya Al-Quran yang di antara isinya kisah tersebut adalah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan sekalian alam. Ia dibawa turun oleh malaikat yang amanah, iaitu malaikat Jibril. Surah Asy-Syu'ara ayat 192 dan 1 hingga 193. Okey, yang kedua bighairi wasithah. Okey, maksudnya tiada perantaraan. Okey, wahyu tiada perantaraan ni terbagi lagi kepada 3 cara. Okey, wahyu hadha nau yang qasimu ila thalathati qawaid. Okey, apakah cara-caranya? Okey, kita perhatikan satu persatu. Okey, ar-ru'yah as-salihah fi naum. Mimpi yang benar di dalam tidur. Okey, ma rawahu Bukhari. Anna Aisyah qalat awwalu ma bada al-wahyu ar-ru'yah as-salihah fi naum. Fakana la yura ru'yan illa ja'at mithlu falakis subhi ila akhir hadis. Maksudnya dari riwayat Bukhari dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, permulaan penurunan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mimpi yang benar pada waktu tidur. Maka tidak akan datangnya ia melainkan pada waktu fajar subuh. Okey, yang kedua, kalamu ilahi mi wara'i hijab yaqazatan wa biduni wasithah. Maksudnya kata-kata Allah secara langsung, tiada sebarang perantaraan. Okey, dalilnya auzubillahi minasyaitonir rajim wa rusulan qad qasasnahum 'alaika min qablu wa rusulan lam naqsushum 'alaik wa kallamallahu Musa taklima. Okey, maksudnya dan ada beberapa rasul yang telah kami kisahkan mereka kepadamu sebelumnya, dan ada beberapa rasul yang tidak kami kisahkan kepadamu, dan kepada Musa Allah berfirman secara langsung. Surah An-Nisa ayat 164. Yang ketiga, ilhamul ladzi yaqzifuhu Allahu ila qalbi nabiyhi mubasyaratan. Maksudnya ilham yang dicampakkan secara langsung ke dalam hati Nabi. Okay, ayatnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'dih. Wa auhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ya'qub wal asbat wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa ataina Dauda zabura. Okay, maksudnya sesungguhnya kami telah memberikan wahyu kepadamu sebagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nuh dan nabi-nabi yang kemudiannya, dan kami telah memberikan wahyu kepada Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak-anak cucunya, Isa, Ayub, Yunus, Harun dan Sulaiman, dan kami memberikan Zabur kepada Nabi Daud. Surah An-Nisa ayat 163. Okey, seterusnya kita bagi wahyu, jenis wahyu yang ketiga iaitu wahyul malaikah ila rasulih. Wahyu malaikat kepada rasul. Asalnya wahyu dari Allah lah. Okey. Wahyu jenis ini mempunyai 2 keadaan. Okey, kita perhatikan keadaan-keadaannya. Okey, yang pertama, amma ayatil malakil wahyi Jibril alaihi salam ila rasul wa huwa ala suratil malakiyah wa yukallimuhu. Maksudnya malaikat Jibril datang dengan rupa asalnya. Okey, dia punya dalilnya idza qadallahu an amra fis samai darabatil malaikati bi ajnihatiha khuda'anan kasil silati ala safwah. Maksudnya ni riwayat Bukhari. Okay, maksudnya apabila Allah memerintahkan untuk disampaikan wahyu, maka malaikat akan melaksanakannya dengan mengibarkan sayap sebagai tanda patuh pada perintah Allah, dan bunyinya seperti rantai yang diketukkan ke atas batu. Okey, ni maksudnya itu bunyi
apa yang salatil jaros tu, yang loceng tu. Gitu. Okey, yang kedua, ja'al malaki yatamatsalu rajulan. Malaikat Jibril datang menyerupai seorang lelaki dewasa. Okey. Okey, ini hadis. An Umar radhiyallahu anhu aidan qala bainama julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الأشعار لا يرى عليه أثر أصفر ولا يعرفه منا أحد ثم قال يا عمر أتدري من السائل قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Okey, maksudnya daripada Umar radhiyallahu anhu telah daripada Umar radhiyallahu anhu pada satu hari duduk di antara kami di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muncul seorang lelaki yang sangat putih pakaiannya dan sangat hitam rambutnya dan tidak menunjukkan tanda-tanda musafir dan tiada seorang dari kalangan kami yang mengenalinya. Kemudian berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Umar, adakah kamu mengetahui siapakah yang bertanya tadi?" Okey, kata baginda, "Sesungguhnya itu adalah malaikat Jibril alaihi salam datang untuk mengajar mengenai agamamu." Khulasah fil Quran wahyu yang qasimu ila iddati ma'na wa hum ilham, isyarah wa waswas. Fil Quran aidan wahyu wujida al-insan, hayawan, jin wal malaikah. Okay. Al-wahyu fil musyriful ulama al-wahyu yang qasimu ila thalathati aqsam wa hum wahyullahu ila al-malaikah, wahyullahu ila rasulih, wahyul malaikah ila rasulih. Al-malaikah yatusil wahyu huwa Jibril alaihi salam. Okay, kesimpulan daripada pembentangan tadi, dalam Al-Quran wahyu ni terbagi kepada beberapa maksud, antaranya ilham, isyarat dan juga waswas. Dan dalam Al-Quran juga wahyu ni boleh diterima oleh manusia, haiwan, jin dan juga malaikat. Okay. Menurut ulama, wahyu ni terbagi kepada tiga, iaitu wahyu Allah kepada Rasul. Okay, yang pertama wahyu Allah kepada malaikat, yang kedua wahyu Allah kepada Rasul, yang ketiga wahyu malaikat kepada Rasul. Okay, dan malaikat yang memberikan wahyu ialah malaikat Jibril alaihissalam. Okay, sekian saja pembentangan saya pada kali ini. Yang baik itu datang daripada Allah SWT dan yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.